Selâm aleyküm, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve Ukraina etrafında, Qırım etrafında yüz bergen soñki adiselerni ve Qırımnıñ aqibeti meselelerini Qırımtatar Milliy Meclis azası Riza ağa Şevkiyevnen bugün laf etmege planlaştırdıq. O, biznen canlı yayında. Riza ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, hayırlı aqşamlar. Riza ağa, keçken Oraza bayramlarıñız hayırlı olsun. Allah cümlemizge yaqın vaqıtta nevbetteki bayramlarnı Qırımda qarşılamağa nasip etsin. Belki de siz de halqımıznı hayırlamağa ister ediñiz. Buyurıñız. Sağ oluñız. Ebet, men de hayırlamağa isteyim seni de, bütün qırımtatar halqımıznı da, musulmanlarnı, Qırımdaki, Qırımda yaşağanları, bütün dünyada yaşağanları. Böyle, men er zaman deyim, bu normal musulmanları, bizim bu Ukrainanı işğalcılar, agressorlar kelip, böyle işler, agressiyalar yapqanlarına, o, olarnı men köz ögüne tutmayım. Men köz ögüne tutam musulmanlarnı, qaysı bu işğalcılıqnen razılıq bildirmeyler. Qırımdaki musulmanlar, bizim halqımız oña qarşılıq eteler, tırışalar, bekleyler ne zaman Qırım boşacaq. Onıñ içün bu Ramazan bayramları keçti. Men isteyim hayırlamağa halqımı. Tezce bu zamanlar yaqınlaşsın, tezce Qırım işğallardan boşasın. Allah yardımcı olsun bizlerge, qısmet olsun er kisimizge qorantalarınen beraber Vetanda yaşap ve bütün adetlerimizni anda alıp barmağa çareleri olğay. Amin, amin. Aqiqaten de bizim de niyetimiz, bizim de isteklerimiz aynen bundan ibaret. Ve, Riza ağa, esas meselelerge keçer ekende, men şunı teklif etmege isteyim, siznen keliñiz böyle jurnalist, Milliy Meclis azası kibi degil de, böyle bir masa etrafında laf etken eki kişi olaraq soñki adiselerni muzakere eteyik, beraber analiz eteyik ve asıl da halqımıznıñ aqibeti, kelecegimiz etrafında bazı böyle bir fikirlerimiznen paylaşayıq ve bazı fikirler üzerinde, demek, Belki de, muzakereler alıp barıp, bu fikirlerni, işte, analiz etmege teklif etem. Çünki, bilesiz, soñki vaqıtları sanki dersin böyle bir dialognıñ olmağanı is etile. Şahsen men bunı is etem. Sanki dersin, işte, bu dialog yetişmey, öz ara, halqımız arasında yetişmey. Mında bu dialog yetişmey, Qırımnıñ kelecegi aqqında. Çünki şimdi körüngenine köre, Qırım yaqında işğalden qurtarılacağı dep aytıla, Ukraina idareciliginde olsun, Budanov keçenleri açıqlama yaptı ve ilâhre. Mına siz nasıl köresiñiz, asıl da biz Qırımnıñ işğalden qurtarıluvına azırmızmı? Biz Qırım muqadderatını, Qırım aqibetini qolumızna alıp ta, demek bularnı idare etmege artıq azırmızmı, bunıñ başına Keçmege azırmızmı sizce? Azırmızmı degende, yüregimizde azırlıq bar çoqusınıñ. Amma, ebet, köz ögüne tutmaq kerek, doquz yıl halqımız işğallar tübüne, doquz yıldan beri bu Rusiye propagandaları bizim yaşlarnı, halqımıznı propagandanen toldurmağa tırıştılar. Ebet, milletimiz. Sesiñiz kelmey. A, şimdi kele. Vitağa aytıñ, telefon açmasın, o maña telefon açan edi. 9 yıldan beri bu propaganda, ebet, halqımızğa da zarar ketirdi. Men bek saqınam, meselâ, yaş balalar, mektep balaları, bu dördünci sınıfta oquğan balalar, aşı, meselâ, bayağı yaşına keldiler, endi böyle östüler, amma Bizim taraftan, Ukraina taraftan propaganda, çoq propaganda bizim añlatqanımıznı işitmediler. Çünki er kün mekteplerde bu Rusiye propagandası olarnı tırışa ediler rus tatarları yapmağa. Böyle bir neler, işler alıp barıldı. Amma da oña baqmazdan, halqımıznıñ, ebet, ana-babaları, bu balalarnıñ ana-babaları, bita-qarbabaları evde olarğa ep şeyni añlatıp, böyle terbiyağa çekip, terbiya berdiler. Buña işanç bar. Onıñ içün, qısmet olsa, işğallıqtan qutulğan soñ, bizde böyük iş ögümizde çıqacaq, Meclis ögüne böyük iş çıqacaq, bizim delegelerniñ ögüne böyle işler çıqacaq ve bütün özüniñ böyle halqın sevgen yaşlar, qartlar bu işlerge qoşulacaqtırlar. Çünki bizlerge birincide Tüşünmek kerek, nasıl bu işğalcılarnı, meselâ, çıqarğan soñ, nasıl özümizni alıp baracaqmız? Bazı adamlar, olar bek az, ebet, amma bar öyle soyları, işğalcılarğa qol tutıp, olarğa hızmet ettiler, olarnıñ propagandasına hızmet ettiler, çıqışlar yaptılar. Olarnıñ işleri bek yaramay, ebet. Olar Halq sevgisinden çıqtılar, olarnı halq saymay, em olarnıñ birinci yolu Qırımdan çıqıp, özüniñ canını qurtarmaq içün, men belesem, ketmek kerekler, qaçmaq kerekler. Çünki olar Ukraina askerleri Ukraina Qırımnı qaytarğan soñ başlacaqlar çalışmağa Ukraina qanunları ve olarnı cezağa çağıracaqlar. Men birinciden çoq saqınam, er zaman aytam, bizler bu ceza qoymaq içün böyle areket yapmacaqmız. Çünki bizge, bizim qolumızda öyle polnomoçiya bile yoqtır. Bizler, ebet, bazılarına açıqtan böyle kritik yapacaqmız, amma başqalarına, bütün böyle az bir şey böyle çalışqanlar ve Mutlaqa olarnı propagandasına qoşulmağan soyları, amma çalışqanlar çeşit firmalarda, olarnıñ firmalarında, olarnen biz yana da qavğa etmeyik dep men öyle tüşünem. Bizler halqımıznı tırışayıq beraberlikke çağırmağa, amma Ukraina qanunları boyunca bu ceza bergen organlar, olar öz işin bizge baqmayıp, bir şeyge baqmayıp, özüniñ işini becerecekler. Onıñ içün Bilesiz, kim de. öyle, böyle bir, e, men siznen razım bu meselede, amma şöyle bir şey bar. Tabiy ki, biz de böyle bir subyekt, halq olaraq, bizim aramızda da İhanetçiler ve hususan Ukrainanıñ qanuniy, demek, vesiqasınıñ 111-nci maddesine, yani devlet ihanetinde qabaatlanğan insanlar da olacaqtır. Hususan siyasetke kirişken ve Rusiyeniñ siyasetini, işğalci siyasetini desteklegen qırımtatarlar mevcut. Olarnıñ isimlerini, adlarını, menim fikirimce, er kes bile ve olar muaqqaq, demek, bu kollaborant, yani ihanetçi maddesi boyunca qabaatlanmaları Zarur. Zaten bu açıq şeyler. Em de mında şöyle bir şey bar, Riza ağa, bilmeyim, siz mennen razısızmı, yoqmı, amma ihanetniñ milleti yoqtır, deyler. U predatelstva net natsionalnosti. Yani eger de, demek, Ukraina qanunlarına, Ukraina telükesizligine, Ukraina territorial bütünlügine açıq şekilde zarar ketirgen insanlar olsa ki, müim degil, ukrainmi bu, rusmı bu, qırımtatarmı, bulğarmı, yahudimi ve ilâhre, bu 111-nci madde ve artıq iç iç bir şeyge baqmadan Ukraina uquq qorçalayıcı organları bu maddege tüşken insanlarnı mesüliyetke çekmeli degilmi? Ebet, ebet, öyle olacaqtır. Onıñ içün men, bilesizmi, bu aktsent yapacağım, bizler bu işlerge mutlaqa kirişmeyik deyim. Meselâ, bir-birimizge yazılar yazmayıq, bir-birimize köstermeyik, bir-birimizni tartqalamayıq. Bazıları, men işitem, ay, qaytsaq, biz olarnı başlarıq etmege, o yaq, bu yaq, böyle keskin laflar aytalar. Men deyim, yoq, Bizler qaytsaq, Ukrainağa Qırım yani qaytsa, onıñ qanunları bar. Qanunlar boyunca anda. Aylıq alğan, çalışqan adamlar, ükümet adamları, olar onı baqsınlar. Olarda epsi informatsiya, bütün informatsiya olarda bar. Ana, olar hapislerge, mahkemelerge çağırırlar, kim lâyıq, hapislerge qapatırlar, kim lâyıq tüşe o qanun boyunca. Oturıp çıqarlar, yana qaytırlar öz qorantalarına, öyle ağır Cinayet yapmağan soyları tez, meselâ, çıqarlar. Bazıları, bazı ufaq-tüfek bile ne, ayaqları taysa, olarnı belki reabilitatsiya tübüne tüşerler. Amma onı ükümet yapsın. Bizler o işke, men er zaman tüşünem, kirişmeyik, öz aramız, halq içine böyle qavğa çıqarmayıq. Men köz ögüme kele, meselâ, bala olğanda da bile edim, mına, babalarımız ayta ediler, mına, felânça Asan ağa dep köstere ediler, o, meselâ, polis olğan eken, almanlar kelgen soñ, e, olğan, olğandır polis, onı mahkemege qapattılar, mahkeme keçirilip, hapiske qapattılar, oturdı on yılmı, qaç yıl, çıqtı, qayttı, keldi, qorantasınen yaşay. O dese, onıñ içine de yoq edi öyle nemselerge hızmet etmege, o zaman da böyle ne olğanda, böyle köylerde kelip, böyle dobrovolts dep netip, böyle organlar qura ediler, mecbur ete ediler olarnı anda kirmege. Olar adam öldürmediler, e, formanı kiyip böyle köylerce yüre edi, böyle bir neler tüşünmegen bir şeyler çıqmağay, halqqa, halqnı da asla baqa ediler. Böyle şeyler ola edi, cenk vaqtında er şey ola. Amma Mahkemeden keçip, hapslerden keçip qaytqan soñ, ebet, episi, bütün dünyada öyle bar, hapiste oturıp çıqqan soñ, o özüniñ cezasını çekti, qayttı, keldi, em devam ete yaşayışın özüniñ soylarınen, özüniñ balalarınen. E, bunı zaten adaletli bir Rusiyeniñ mahkemeleri degil de, işğalci, adaletli bir mahkeme qarar çıqarıp ceza bermeli. Amma diger taraftan, Riza ağa, böyle bir şey bar, siz aytasıñız ki, işte, halq arasında bir-birimiznen munaqaşa etmeyik, bir olayıq ve ilâhre, bu, aqaten de men buna qoşulam, bu çoq güzel sözler ve halqımıznı saqlay bilecek bir siyaset bu, bir pozitsiyadır bu, çünki zaten nufusımız çoq fazla degil ve bizim bölünmemiz Bizge keder etecek, bizge aksine yaman bir tesiri olacaqtır. Ve faqat, misal olaraq, bu şeyniñ, bu pozisyonnıñ da gradatsiyaları mevcut olmalı. Zira, misal olaraq, bugün rus apishanesinde bulunğan bizim siyasiy mabuslerimiznen, demek, rus işğalci polisinde çalışqan bazı, Allağa çoq şükürler olsun, çoq degil, bazı, işte, qırımtatarlar qıyaslanmaz. Olarnıñ, misal olaraq, bu tintüvlerde iştirak etmeleri, olarnıñ da bu işğalci siyasetke dail etilmeleriniñ afu etilmesi bugünki siyasiy mabuslerimizge bir aqsızlıq olaraq körüne bile. Onıñ içün olar, olarnı ükümet qanun boyunca yaqalacaq Ve mahkemede çağırıp, eger lâyıq körseler, hapiske qapatacaqlar. Bizlerde Rusiye qanunları yoq, biz Ukrainada bütün qanunlar tırışamız, Avropa qanunlarğa yaqınlaşıp, Amerika qanunlarına yaqınlaşıp, bu mahkemelerni keçirmege. Onıñ içün bunda aqsızlıq olmaz, dep tüşünem. Er kes işanmaq kerek. Ya yapqan yaramazlığına er bir nesine bir statya bardır, oña köre o cezasını alıp baracaqtır. Onıñ içün. Yani mında Milliy Meclisniñ, mında Qırımtatar devlet, yani bizim organlarımıznıñ da issesi olmalı. Kimi kerek olsa qorçalamalı, kimi ise, misal olaraq, bu açıq şekilde işğalge qoşulğan insanlarnı da, işte, belli etmeli. Qaysı birin böyle yañılıp, yañğış böyle mahkemege çağırsalar, biz onı bilsek, duysaq, biz o nege qoşulacaq bu işlerge. Biz çıqış yapacaqmız, aytacaqmız, bu adam böyle, böyle işler yapa, böyle ağır cinayetçilerge qoşulmadı ve yañlış işler alıp barıla, qorçalamağa tırışacaqmız. Ebet, o, onsuz olmaz. Yañlışmaq er kim mümkün. Ükümet de o taraftan yañlışmaq mümkün. Onıñ içün Meclis taraftan bu haqsızlarnı biz toqtatmağa tırışacaqmız. Amma eger olar faktlar tapsalar, kösterseler, er şeyni azırlığın mahkemelerde qabaatın açıq kösterilse, ana, ebet, statyasına köre o, cezasını alıp köterecektir ve, bilmem, belkim, çoqmı, azmı hapislerge qapatılacaqtır. Bazıları, belkim, bir mahkeme keçken soñ, oña bir böyle baqılğan soñ onıñ işi, belkim de, o yerde de onı reabilitatsiya yaparlar. Öyle şey de bar bu Ukraina qanunlarında. Onıñ içün halqımız iç de pek qasevet etmesin. Qasevet etsinler, kim cinayet işler yaptı, kim bizim özüniñ halqına qarşılıq yaptı, kim özüniñ halqına yazılar yazdı, kim FSBge dokladlar yazdı, kim o FSBge çalışıp, agent olıp, öz halqına hıyanetlik yaptı, olar saqınsınlar, olarğa eñ büyük ceza olacaqtır, dep tüşünem. Aqiqaten de öyle, em de şöyle bir şey bar, elbette ki, anda bulunğan qırımtatarlardan ğayrı nufusqa baqacaq olsaq, elbette ki, faiziy taraftan, faiz taraftan bizim aramızda böyle olğanlarnıñ miqdarı çoq daa az, çünki Qırım işğal etilgeninden soñra Ukraina havfsızlıq, demek, merkeziniñ bile bergen malümatlarına köre, Ordunıñ yüzde sekseni, uquq qorçalayıcı organlarnıñ %90-ı, bularnıñ ekseriyetnen ukrainler ve ruslar tize edi, olar rus işğalcileri tarafına keçtiler ve bu on biñlerce insan, uquq qorçalayıcı organlarında çalışqan, mahkeme dairelerinde ve bir çoq başqa devlet organlarında çalışqan biñlerce insan. Elbette ki, biñlerce insannı apishanege kimse oturtıp olamaz, o sebepten bugün de bugün Ukraina akimiyetinde bunıñ ile bağlı çeşit türlü qanunlar, qararlar qabul etilmekte ve bu reintegratsion protsessler çerçivesinde yapılğan faaliyetlerdir. Ve em de Ukrain, Qırımda Ukraina Prezidenti temsilciligi, em de Milliy Meclisimizniñ tavsiyeleri, teklifleri köz ögüne alınmaqta. Aynı zamanda, keçenleri Ukraina Cumhurbaşqanı Vladimir Zelenskiy, demek, bu Dekolonizatsiya toponimiyası ile bağlı bir qanun imzaladı ve bu demek ola ki, işğal etilgen Qırımda isimlerniñ, tarihiy isimlerniñ keri qaytarılmasına bir yol açılacaq. Biz Qırımnıñ toponimikası meselesini daimiy şekilde er daim kötere edik ve faqat sadece şimdi böyle artıq Buna yol aça bilecek bir qanun imzalandı. Arqada körgeniñiz, sayğılı arqadaşlar, bu Qırım haritası ve anda qırımtatar isimleri yazılğan bir harita. Ve ümüt etemiz ki, asıl da Riza ağa, nasıl tüşünesiñiz, bu imzalanğan qanun etrafında artıq biz de faaliyetler yapıp, Qırım işğal etilmezden evel bu tarihiy isimlerni qaytara bilemizmi, Rus imparatorlığından ketirilgen isimlerni? Bizler de bu işlerge kirişmege tırışamız. Qayda bir yol açılsa, tırışamız kirişmege ve bizge, bizde azırlıq bar, kartlar bar, eski köylerniñ, şeerlerniñ adları, mına ukrain ükümetinde endi çoq bir laf kete, böyle qaçıralar laf, meselâ, mutlaqa kerek Simferopol Aqmescit olmaq kerek, Sevastopol Aqyar olmaq kerek, bu büyük şeerlerniñ adları endi olarnıñ tilinden çıqa. Olar azırlar, Ukrainada azırlar bu işni alıp barmağa, biz de onı doğurlap, er şey böyle dokumentler köstertip, eski adlarnı mıtlaqa qaytarmaq kerek. Bilesizmi, bu eski adlarnı qaytarmaq bizim, tek bizim halqımız içün kerekli iş degil. Ebet, bizim halqımız içün mıtlaqa kerek. Amma ekinci taraftan, Bu eski adlarnı qaytarmaq Ukraina ükümeti içün kerekli. Çünki bunı adların bozıp başqa rus adları qoyğan yana Rusiye edi. Bu işğalcılar ediler. 44 seneden 44 seneden başlap soñ bugünkere olar adlarını deñiştirip, yañı adlarını da qoyıp, yana da Moskov adlarını kiriştirip Qırımğa öyle işler alıp bara edi. Onıñ içün men belesem, Ukraina taraftan bir qarşılıq olmaz, bu iş mutlaqa alıp barılır ve bütün eski adları qaytır. Ukrain adları olğan yerlerde olarnı tırışır qaldırmağa. Ebet, biz Ukraina ükümetinde yaşaymız ve Ukrainanen berabermiz. Amma qalğanları, bütün adları qaytacaqtır, mutlaq. Bu, siziñ fikiriñizce, bizim aqiqiy toponimlerimizniñ, tarihiy isimlerniñ qaytarılması em siyasiy taraftan nasıl mananı taşıy, em tarihiy taraftan bizim inkişafımız içün nasıl mananı taşıy sizce, nasıl emiyetni taşımaqta? O eki tarafnı da üstüne taşıy, men öyle añlayım, bilesizmi. Siyasiy tarafı, bütün milliy areketimiz endi yıllarnen, on yıllarnen onen küreştiler, adlarını deñiştirmegenler, qaytarğanlar. Amma böyle istorik taraftan baqqanda, yana da bizim milletimizniñ keçkeni ve kelecegi bütün o adlarğa bağlı. Olarnı biz endi yerine ketirmesek, biz tarih boyunca milletimizniñ keçken yaşayışlarını coyacaqmız, bilesizmi? Onıñ içün er şey olmaq, qalmaq kerek, yerine ketirilmek kerek ve toponimik tarafta bu pek büyük em politik taraftan, em moral taraftan, er taraftan kerek iştir. İnşallah onı, onı soñuna çıqarıq beraberliknen. İnşallah. Ya siziñ fikiriñizce, Ukraina devleti tarafından bu mesele yöñelişinde bir de bir keder etmeler ola bilemi ya da yoq? Çünki asıl da bu qarar daa Qırım işğal etilmezden evel bizim Qurultayımız tarafından, men yañlışmasam, daa 91 senesi deklaratsiyonımızda belgilengen, aynı şekilde de latin urufatına keçmemiz içün. Amma ne yazıq ki, 2014 senesinden evel, 2014 senesine qadar bu kibi qararnıñ yerine ketirilmesi meselesi çoq ağır olğan edi. Şimdi aynı şey tekrarlanmazmı, sizce? Ukrainada da bayağı adam, halq içinde bayağı adam, ükümet içinde bayağı adamlar bar. Olar da bu eski sovet terbiyasınen yaşağan, ösken adamlardır. Olar bazıları asla añlamaylar. Meselâ, bir bloger bar, Svitan, böyle güzel çıqışlar yapa, amma öte künleri qaçırdı, Qırımnı qaytarğan soñ onı mutlaqa oblast yaparız dep aytıp keçti. Ya toqta, ya sen qaydan bu lafnı taptıñ, ne içün sen bu lafnı ayttıñ, sen cenk tarafın ebet spetsialist, bir lötçik eken, eveli ofitser, o tarafın laf et. Bu tarafını añlamasañ, ne içün öyle patlatasıñ, ortağa qoyıp, o yani o laflarnı da ukrainler işitip, soñ o ondan bir, bilesizmi, bir küç alalar. Onıñ içün bizim taraftan, Meclis taraftan er yerde, bütün çıqışlarda añlatmaq kerekmiz, Qırım o qırımtatar halqnıñ, tamır halqnıñ vetanıdır, birincide, Ana ondan başlamaq kerek. O halqnıñ yerine ketirmek içün, o halq ğayıp olmağay, mutlaqa bir avtonoma, milliy avtonomiya qurmaq kerek Ukraina içinde ve ükümet o taraftan yardımcı olmaq kerek. Onıñ o qanunlarğa biz yaqınlaşamız, tırışamız, mına, amma İşler öyle bek tez ketmegeni, bilmem, cenk da, ebet, cenk vaqtına o işler bazı beceramay ükümet, men öyle añlayım. Amma böyle qarşılıq çıqqan adamlar öyle ükümet içine. Böyle yoqtırlar. Bazıları o bilmezden qaçıralar, Svitan kibi adamlar qaçırdı, yiberdi. Ondan mesela sorasañ, neçün onen ayttı, o aytacaq, ha, başta oqusaydı da, deycek, ha, bitti. O, onı terenden bilmey bile, çünki o tarihçı degil, añlamayıp ayttı. Böyle soyları da bar. Amma olarnen de biz laf etmek kerekmiz, küreşmek kerekmiz. Bizde eger Ukraina Avropa ükümeti olacaq olsa, Ukraina YESke kirecek olsa, Ukraina NATOğa kirecek olsa, o mutlaqa tırışacaq tamır halqnıñ aqqın baqmağa ve yerine ketirmege. Eger bu tamır halqnıñ aqqın baqmayı ketirmese yerine, o kimge oşacaq? O Rusiyağa oşacaq. Rusiya, meselâ, Ukrainanı ükümet saymay, ukrain halqın halq dep saymay ve tırışa edi mına Ukrainanı alıp yoq etmege bu ükümetni. Eger bu yolnen Ukraina adımlar yapacaq olsa, Avropa, bütün dünyada aytırlar, onı doğurtırlar, o böyle fikir çıqarğan adamlarğa, siz ne yapasız, siz qayda isteysiz, siz isteysiz, isteysizmi bu demokratik yolnen Avropa, Amerika, bütün dünya içine yaşamağa, siz bu tamır halqnıñ köterilmesine mutlaqa tırışmaq kereksiz. Birincide, olarğa da qoluna bayağı bir kozır deyim bar, meselâ, on dört senesi birinci qarşılıqnen çıqqan, işğalcılarğa qarşı çıqqan bizim halq edi. Halq, bütün halq çıqtı yollarçı qarşılıqnen. Onı, onı körmek kerekler, onı unutmazlar. Kim unutsa da, biz aqıllarına tüşüririk. Er şey böyle foto plönkalarda, nelerde, er şey bar. Onıñ içün, onıñ içün bizim işimiz, işimiz bilesizmi, doğrudır, bizim işimiz açıqtır. Bizim bizge gizlemege şey yoq. Biz bütün halqara qanunlarnen işi kösterecekmiz halqımıznıñ isteklerin ve Ukraina taraftan oña qol tutmamaq ya da bir yaramazlıq yapmağa tırışmaq, öyle adımlar yapılmaz, dep tüşünem. Yani biz em halqara mehanizmalarnı işletmek kerekmiz, çünki eger de, misal olaraq, mında Ukraina çerçivesinde Ukraina parlamentosına kene de bu qararğa böyle saqıntılarnen baqqan millet vekilleri çıqacaq olsa, em bizim ğarbiy ittifaqdaşlarımız olarğa añlatmalı Bunıñ müim olğanını ve eger ki siz Avropa Birligine entegre olmağa isteseñiz, eger ki siz bu uygar, tsivilizovannıy mir, dünyanen entegre olmağa isteseñiz, demek bu, bu, bu halqnıñ aqlarını yerine ketirilmelisiñiz dep, böyle bir basqı degil de, tekliflerde bulunıp, ricalarda bulunıp, olarğa tesir etmelileri de kerek. Bunıñ içün ise halqara meydanda bizim Demek, küçümiz olmalı. Amma er alda, bunı daa bir kere mence tekrarlamaq kerek, savaş şartlarında, cenk şartlarında Ukraina Anayasasına bir de bir deñişmelerniñ kirsetilmesi yasaqtır. Anayasağa deñişmeler sadece, demek, bu barış vaqtında keçirile bile, böyle bir qararlar Anayasağa berile bile, zira Muhtariyetniñ tizilmesi içün, demek, onuncı maddege deñişmeler kirsetilmesi zarur, bunıñ içün ise Ukraina parlamentosında 300 rey berilmesi kerek ve savaş şartlarında, ne yazık ki, bunı yapmağa imkân yoq. Añlaşılğanına köre, bu sadece artıq Qırım işğalden qurtarılğan soñra olacaq muhtariyetniñ tizilmesi, menim añlağanıma köre, ya da bu qırımtatar halqınıñ statusı ile bağlı qanun, Siziñ fikriñizce, şimdi qabul etilip, soñra muhtariyetke yol açmalı? Resmi status qanunı şimdi de çıqarmaq mümkün. Onıñ qararını almaq mümkünler. Anda bir yasaqlar yoq, ebet. Er zaman çalışamız, qarar çıqarğaylar. Ondan başqa, meselâ, avtonomiyanı yerine ketirmek içün, ebet, Konstitutsiyağa deñişmeler qoymaq içün cenkni beklemek kerek, ne zaman bitecegi. Amma onıñ da bir çaresi bardır, menimcasına, eger Ukraina prezidenti özüniñ ukazınen çıqarsa böyle bir ne, bir. bir ukaz çıqarsa, anda yazılsa, meselâ, bu qırımtatar halqına böyle avtonomiya beremiz dep, amma azırlıq tutmaq kerekmiz, çalışmaq kerekmiz, amma ne zaman cenk bitken soñ bu konstitutsiyanıñ deñişmelerini de yaparıq dep, böyle bir ukaz çıqmaq mümkün. O da bizge bir yol açadır, bizim işimiz yeñilce olur dep tüşünem. O mıtlaqa olur. Bunı yapmaq kerek, bunı eger mına böyle bir, ebet, körüşmeler olsa, o körüşmelerde o bu lafnı köterip, prezidentniñ qulağına barıp çıqay bu laflar. Men belesem, mına 18 mayıs yaqınlaşa, oña yaqınlaşqan soñ bizde de bir körüşüvler olmaq mümkün. Onıñ içün bizler bir azırlıq yapıp, oña bermek kerekmiz. Men belesem, bu ukaznıñ da projesini azırlamaq kerekmiz bizler de, oña bermek kerekmiz, baqay ve qanunlarından bek çıqmağay, amma yolnı, bu avtonomiyamızğa yol açılğay. Öyle bir format tapmaq mümkün, dep tüşünem. Ya mına keçenleri iftar yapqan edi Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy. Siz de hususan bu iftarda bulunğan ediñiz. Onda böyle istek kördiñizmi? İftar, ebet, bilesizmi, mutlaqa böyle terenden anda böyle bir laf laf etilmedi iftar olğan soñ, amma bizim halqımızda sıcaq baqqanın kösterdi. Bizim askerlerimizge medaller, ordenler bergendi. O da bir taraftan bir adımdır. Kelip bizim iftarımızda iştirak etkeni, halqımız içine oturıp, böyle qonuşqanı, o da pek büyük nedir, bir signaldır. Prezidentke baqqanda, onıñ tarafından, men bilesem, bizge tek yardım olacaqtır. Amma etrafına baqqanda, olarnıñ etrafınen çalışmaq kerekmiz, olar ayaq çalmağaylar ve Zelenskiy bu yolnen böyle bir qanun çıqarğay. Amma o qanun nasıl olacağın, ne olacağın, bu yol kartası degen kibi, bizler azırlamaq kerekmiz de. Azırlap, onıñ qoluna bermek kerekmiz. Onı oquğay, baqay, yuristlernen ögrengeyler, bir, belkim, böyle bir bir qanun çıqarırlar, bir ukaz çıqarırlar dep, menim fikirimce. Yani, Riza ağa, siziñ fikiriñizce, demek, bizim kelecegimiz ve Qırım, Allah qısmet etse, işğalden qurtarılğanından soñra bizim kelecegimiz bu mevcut iqtidarnen, mevcut idareciliknen işbirlikte bulunıp, kene de partilerde, demek, qırımtatarlar bulunıp, qanuniy seviyede er şey, bütün meselelerniñ çezilmesidir. Aynen 2014 senesinden Evel olğanı kibi bizim, işte, siyasetimizge, böyle iqtidarğa, prezident partisine milletvekillerini kirsetmek, işte, olarnen işbirlikte bulunmaq ve ilâhre, daa böyle añlaşma meselelerinde bulunmaq siyasetimi közlenilmeli? Ebet, böyle format da da olmaq mümkün, em olacaqtır deyim, çünki Ukraina Konstitutsiya deñişmeleri, men belesem, o zamanğare deñişmeler yapılmaz, amma işğallardan Qırımnı boşatqan soñ, biz anda qaytqan soñ, çıqqan, Qırımdan çıqqan halq, halqımıznıñ parçası qaytqan soñ, andağı milletimiznen beraber Böyle areketler, çalışmalar yapacaqmız. Ebet, Ukrainadan biz ayırılmayı tırışacaqmız. O partiya menbeleri, men fikirimce, tırışmaq kerekmiz. O, böyle demokratik bloklarğa kirip, qaysıları bizim milletke qol uzatacaq soylarına ve saylavlarğa çıqıp, Belki de bizge de tüşünmek kerek, bir kvotalar bergeyler bu Verhovnıy Radağa kirmek içün. O da yahşı olur edi, bir kvotalar berse ediler de, soñ Qurultayımız, meselâ, o kvotalarnen faydalanıp saylap yollasa edi adamlarnı, bu, bu işler de devam olacaqtır. Onıñ içün bizde anda qaytqan soñ bek böyük böyle işler, politik, siyaset işlerimiz ola, çoqlaşacaq. Onıñ içün o taraftan bizler a bu kim qabaatlı, kim qabaatsız, qavğa çıqarıp da, o, o bir anda öz aramız çıqarılğan qavğa, o efirge çıqa. Efirge çıqqan soñ onı er kes baqalar, ana başlaylar çaynamağa, bu böyle eken, bu böyle eken dep, efir tola qala. Ya toqtañ, bizge başqa problema yoqmı? O işğallarnen kim qol tutıp çalışqanları, onı ükümet baqsın da, ükümet kerek olsa çıqarsın efirge, kerek olmasa çıqarmasın. Bizler o işlerge kirişmeyik, men bileyim. Biz tek ya güzel tarafına tırışayıq, siyaset taraftan, medeniyet taraftan, nasıl Qırımda bizden çoq böyle konsultatsiyalar berecekmiz, bir yardımcı olmaq kerekmiz, meselâ, ükümetke bu işğallar 14 seneden soñ Rusiyadan kelme halqnı andan çıqarmağa, o bizim bir printsipial pozitsiyamız olmaq kerek dep tüşünem. Olarnı çalışmaq kerekmiz. Meselâ, biri dey, onı Avropa mahkemelerine, biz yoq, Avropa mahkemesiz. Olar nas kirdiler, öyle de çıqmaq kerekler tezce Qırımdan. Böyle nege bir pozitsiyamız bar. Ana o işlerge çalışmaq kerekmiz. Bizde o bek böyük, bek çoq işler. Onıñ içün halqımıznıñ bir birligi kerek. Halqımıznı añlamaq kerekler. Bizim milliy areket deportatsiyadan soñ nas küreştiler, neler istediler, bütün istekleri, niyetleri, olarnı köz ögüne tutıp, böyle areketler yapmaq kerekmiz mutlaqa. Em de, bilesiz, böyle bir problem de bar, şimdi, ne yazıq ki, Qırım, Qırımda Rusiye seferberlik çerçivesinde vatandaşlarımıznı orduğa celp etmege başlağanından soñra ve bundan evel bile Qırımnı genç semetdeşlerimiz terk etmek mecburiyetinde qaldı ve çoquları olsun Türkiye, Avropa Birligi, Amerika Birleşken Devletleri, Kanada ve diger ülkelerge köçtiler. Anda qorantalarnen ketkenler de bar. Mına köylerden qorantalarnen çıqıp ketken insanlar bar. Hususan gençler olsun Amerikağa, Kanadağa ve Avropanıñ ülkelerine ketmek mecburiyetinde qaldılar. Bu genç nesil, bu halqnıñ kelecegi olacaq, olması kerek olğan nesildir. Ve bu nesil aqıllı nesil, bu tasilli nesil. Başqa ülkege ketip, özüniñ aqılını, özüniñ tasilini o ülke içün, demek, sarf etken, masraf etken nesil ki, Qırımda qalmaları ihtimalı da az, çünki anda olarnı ya orduğa alacaqlar, ya da orduğa barmağanları sebebinden, demek, mesüliyetke çekecekler, apishanege qapatacaqlar ve olarnıñ başqa bir çaresi de qalmadı, Qırımnı terk etmekten başqa. Ve faqat, Qırım işğal etilgeninden qurtarılğanından soñra, işğalden qurtarılğanından soñra bu vatandaşlarımıznıñ Qırımğa qaytarılması içün, qaytması içün biz ne yapmalımız, ne yapa bilemiz? Asıl da bu insanlar, siziñ fikriñizce, Avropanı, Amerikanı, başqa ülkelerni körgenlerinden soñra yarımadada, yarımadağa qaytmaq istekleri olurmı? Olarnı nasıl, nenen celp etmek kerek olacaq? Nasıl qaytarmaq mümkün? Menim fikirimce, o anda çıqqan bizim yaşlar qorantalarınen kim de böyle prestij institutlarğa oqumağa kirgen soyları Avropada, Türkiyede, Kanada olsun, Amerikada, olar oquvın devam etmek kerekler soñunare. Amma olarnıñ ana-babaları ve anda oqumağan soyları, yaşlar, episi qaytmaq kerekler Vetanğa, çünki Vetanda iş çoq, Vetanda. Vatanda da oqumağa yer taparlar. Anda tek iş içün, çalışmaq içün, biznes içün qalmasınlar dep yalvaracaqmız. Qaytıp, mına o andağı ögrengen biznesni kelip Qırımda açıp, bizim halqımıznı çoqlatmaq kerek. Amma oquğanlığa, oqumağa başlağan soylarına, olarğa, olar, men belesem, devam etip, bitirip soñ qaytqaylar, bilgi alıp qaytqaylar. O, bilesizmi, tarih boyunca bir köpek Pötr birinci yollay edi Avropağa oqumağa yaşlarnı da, andan oqutıp qayta ediler bir bilgi almaq içün. Ana, bizim halqımızda bu fursatnen faydalanıp, endi anda tüşken soñ kirip oqumaq kerekler ve bitirip soñ qaytıp halqına, Vetanına fayda ketirgenler. Ya nenen motive etmege kerek bu insanlarnı qaytmaları içün? Çünki Kanadağa ketken, Amerikağa ketken ve ya Avropa Birligine ketken insanlar o devletniñ, devlette artıq yaşaylar ve o devlet, elbette ki, daa inkişaf etken, daa ilerilegen. Çünki işğal altında olğan Qırımnıñ ilerilemesi, demek böyle progresske ketmesi ihtimalı çoq az. Şimdi köremiz, biz ilerilegenimiz vaqıt Rusiye regressiyağa kete, degradasyonğa kete ve özüniñ yanında işğal etilgen topraqlarnı da alıp kete bu degradasyon yolunda. İşte biz Qırımğa qaytqan soñra, elbette ki, Qırımnıñ inkişaf ettirilmesi içün faaliyet yürsetmek kerekmiz. Bu añlaşıla. Amma, demek, başqa ülkelerge ketken insanlar qayta, qaytmağa isterlermi? Qaytmağa istemeleri içün biz nasıl motivatsiya etmek kerekmiz olarnı? Ebet, qaytmağa istemegen soyları da çıqar, öyle aileler de çıqarlar, çünki Avropa ükümetlerine yerleşken soñ, o yaşayışnı körgen soñ, onı yazıqsınıp taşlamağa çoq ağır olur olarda. Bizim taraftan biz çalışmaq kerekmiz, böyle ideolog, ideologiya taraftan propaganda yapmaq kerekmiz, olarnıñ mutlaqa halqqa kerek olğanları añlatmaq kerekmiz. Bu suallerni unutmayı er zaman çalıştırıp olar işitkeler, çağırtmaq kerekmiz. Tüşünmek kerekmiz, nasıl olar qaytqan soñ, meselâ, bilmem, belkim de bir böyle bir baza toplamaq kerekmiz, kim nas zenatta ögrendi, nas çalışmağa istey, onı da netip, olarnen bağnı bozmayı er zaman olarnen çalışıp çağırtmaq kerekmiz. Olar mutlaqa halqqa kerekler. Bizim halqımız millionlarnen Türkiyede, Romaniyada ve başqa yerlerde çıqqan soñ bu Yekaterina zamanlarına qaldılar, qaytmadılar. Amma olar olarğa Qırımda yol açılmağan edi. Amma bugün qısmet olsa, Ukraina işğallardan boşatqan soñ, Qırım serbest olğan soñ, olarğa yol açıla qaytmağa. Ve mutlaqa olar qaytmaq kerekler. Men belesem, olarğa bizim böyle çalışmamızğa, propagandağa qoşmaq kerekmiz, çağırtmaq kerekmiz Türkiyede yaşağan qırımtatarlarnı, Anda böyle yaşlarnı, oquğan yaşlarnı, bilgileri olğan soylarnı, olarnı da çağırmaq kerekmiz. Türkiye olsun, Romaniya olsun, kelip Vetanğa qoşulıp, özüniñ halqına yardım etkenler, özüniñ halqını kötermege. Çünki halqımız böyle zamanda, çoq bir ağır zamanda qaldı. Men böyle, men bazıda bir tüşünem, ne ne zaman Ne, ne taraftan ağırlıq çoq edi, 44 senesimi ya bu 14 senesimi? Ve 44 senesi, ya birinci yıllar 46% halqımız ğayıp oldı, o çoq ağır halqımıza büyük bir udar deycek olam, zarar ketirdi, amma Halqımız o zaman yana da bir kompakt köylerde yaşay ediler, bir-birinen bağ tuta ediler. medeniyetin, tilin coymayıp tırıştılar beraberlikte yaşamağa ve soñ yol açılğan soñ beraberliknen tırıştılar qaytmağa Vetanğa ve yerleşmege. Şimdi, şimdi halqımız bütün dünya boyunca parçalandı. Qaç ükümetlerde qayda beş, qayda on, qayda 1000 adam ana köçtiler, kettiler çoq uzaq yollarda, olarnıñ qaytması pek ağır olacaq. Olar da soñ anda qalğan soñ olar böyle kompakt yaşap olmaylar, ayrı-ayrı. O başqa ükümetlerde yaşasalar, olar bir qaç on yıllardan milletçiligini de coyarlar, tilini de coyarlar. Añlaysızmı? Tek böyle turist olıp bir aylanıp keterler Qırımda. Onıñ içün bizim bizim bu zamanımız pek ağırdır. Onı bizim böyle men belesem saylavlar kelgen soñ mecliste yañı azalar kirerler, yaşlar kirerler. Onı ögrenip, böyle çalışıp, mıtlaqa olarnıñ epsini çağırtıp Vetanğa qaytartmaq kerekmiz. Mına biz şimdi artıq Qırımnıñ qaytarılması, Qırımğa qaytmamız ve Qırımnıñ reintegratsiya meselelerini muzakere etemiz de, amma daa Qırım işğalden qurtarılmadı. Ve bir çoqlarınen Qırımdan bir çoqlarınen laf etkenimiz vaqıt bile çoqsuları bunıñ ola bilecegine işanmay, deyler ki, ya nasıl bu ola bilecek, artıq yaqında on yıl olacaq Qırımnıñ işğal etilgeni, bu asılda mümkünü barmıdır, asılda cenkmi olacaq, nasıl, nasıl olacaq degen fikirler ve sualler bar insanlarnıñ aqıllarında ve o qadar bu imkânsız körüne ki, artıq insanlar işğal şaraitlerine alışqan kibi laf eteler, amma er alda ümütnen yaşaylar. Mına siziñ fikiriñizce, bugünki, demek, cebede olğan adiselerge köz taşlar ekende, Ukraina şimdi kontrnastupatelnaya operatsiya, taarruz operasyonına azırlanmaqta. Daa ne vaqıt olacağı belli degil, amma er taraftan er kes ayta, Ukraina azırlana, azırlana, azırlana ve çoq yaqın vaqıtta, demek, ruslarnı quvması kerek işğal etilgen topraqlardan. Ve çoqusı dey ki, bu Ukrainanıñ cenübiy tarafına ola bilecek bir saldırılardır, hususan Qırımğa ola bilecek bir saldırılardır, Zaporojye, Herson bölgesi ve ilâhre. Siz nasıl köresiñiz bu taarruz operatsiyasını, aqiqaten demi Ukrainanıñ şimdi arbiy yolnen topraqlarnı işğalden qurtarma ihtimalı mevcut? Bugünge baqqanda tek arbiy yolnen. Başqa yol körünmey, çünki Putinniñ fikiri başqa yolğa yol bermez. Onıñ içün arbiy yoluna azırlıq ketse, başlacaqtır. Amma böyle bir VSU, böyle ordumız başlasalar yaqınlaşmağa Qırımğa, meselâ, soñ o zaman Rusiyeniñ içine de bazı bir neler olmaq mümkün, Putinni öldürmek mümkünler, çeşit neler olmaq mümkün. E, o zaman belki başqa bir yollar tapılır. Amma bugünge baqqanda azırlıq kete, tek cenk, cenknen böyle VSU kirmek kerek. Bizim halqımız çoq pek, ebet, ağırlıqta qalacaqlar, amma yana işanacaqlar bizim VSU taraftan böyle şeerlerge raketler yibermeycekler. Yiberecekler tek bu 150 anda böyle neler bar, Arbiy bölükler. Neler toplanğan, toplanğan yerlerge, o yerge olar doğrudan doğru yandıracaqlar. A halqımız anda özlerini qorçalamaq içün bir yollarını tapacaqtırlar. Ebet, bizler tırışamız cenksiz onı Qırımnı qaytarmağa. Amma, meselâ, böyle bir teklifler olsa, qaldırayıq Rusiye tübüne de, başlayıq böyle peregovornıy protsess Rusiyanen, o olmaz. Rusiye bir zaman özü özünen qaytarmaz Qırımnı, onıñ içün oña işanç yoq. Ebet. Tek böyle arbiy yolnen. Olarnı urıp andan attırıp çıqarmaq kerekmiz. O, bilesizmi, andağı yaş, mına bir, olar kelme ruslar da endi saqınıp çıqalar. Mına, öteki bir haber keldi, bir tanışım dedi, bir Rusiyadan böyle ne sumarlama oldı, ev qurğaylar Qırımda, olarğa paraları çoq, üç ev quracaq ediler, ana, er şeyniñ smetasını, er şeyni yolladılar, bular azırlıq tuta ediler, soñundan bu zamanlar toqtadılar. Niye toqtadıñız? E, bilesizmi, böyle Ukraina Qırımnı qaytaracaq dep neteler, böyle saqınamız, onıñ içün bu işlerni toqtattıq, dep aytalar. O, güzel haberler, böyle haberler çoqtır. Bir rus nesi roligi köstereler, reklam roligi, çağırtalar, meselâ, adamlarnı raatlıqqa, amma yol boyu köstere, bütün pansionlar bu deñiz etrafına qaç dane baqam, satıla, satıla, satıla. Böyle, ne içün satalar? Añlaylar, perspektiv olarğa yoq, satıp qaytmağa azırlıq tutalar. Onıñ içün eger de böyle, ne qadar olar çoq azırlıq tutsalar andan çıqmağa, saqınsalar bizim ordumızdan, o qadar tez Qırım boşar, o qadar da az az atışma olur, dep tüşünem. Büyükten-büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Riza ağa, bu yayınnı bizlernen alıp barğanıñız ve meraqlı subet içün. Alla razı olsun, çoq sağ oluñız. Milliy Meclis azası Riza ağa Şevkiyev bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, ATR telekanalınıñ ekranları başından ayrılmañız, biz imkân olğance bugünki zor şartlarda bile elimizden kelgence yayınlarımıznı devam ettirmege ve soñki haberlerni muzakere etmege planlaştıramız ve elimizden kelgence bunı yapmağa tırışamız. O sebepten ATR telekanalı ile oluñız ve nevbetteki yayınlarımızda em qırımtatar, em ukrain, rus tillerinde körüşkence.